Хӕххон аграрон паддзахадон университеты сарӕзтой ерыстӕ волейболӕй. Тох кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы Кубок рамбулыныл. Турнир архайдтой уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты командӕтӕ, ӕдӕппӕтӕй фӕндзай спортсмены. Чемпионаты рамбылдта Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты иугонд командӕ. Архайджыты кубоктӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй схорзӕхджын кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы цӕгатирыстойнаг хайады уӕнгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын ракодтой арфӕтӕ. Сарӕзтам волейболӕй ерыстӕ. Архайы дзы ӕхсӕз командӕмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нын рауад. Ӕхсӕз вузӕй нын сӕмбырд сты лӕппутӕ мӕ хъазынц. Хъыгагӕн, ӕрмӕст лӕппутӕ сӕмбырд сты, чызджытӕ дзы нӕй. Мах ӕй зонӕм, Ирыстон у хъӕбысхӕстӕй, у футболы республикӕ. Фӕлӕ иннӕ спорттӕ дӕр махӕн сты тынг вазыгджын, ӕмӕ уый тыххӕй ӕрмӕст футболӕй, ӕрмӕст хъӕбысхӕстӕй нӕ, фӕлӕ волейболӕй, баскетболӕй ӕмӕ иннӕ хъӕзтытӕй дӕр архайӕм.